Tambe nos na Aruba ta papia boca yen over di SDGs, no? Cu nan bo tin un SDG 8, unda cu bo ta bisa mester tin inclusion, trabou decente, o entrada decente. Bo mester honra esey, pero cu hechos. Y p'esey mes mi ta kere cu introduccion di salario minimo pa ora, despues di 2 aña di trabou cu ta awor prepara, un cos cu bin di nochi pa, bo nochi pa mainta, e no un cos cu bin pa campaña electoral, e ta intencion di gobierno pa haci. Nos mester a prepara, nos no por yuda cu eleccion a bin 8 luna, 9 luna adelanta, pero en realidad ta cu nos ta comprometi pa su introduccion. Awor aki salario minimo pa ora, pa base di 40 ora, si bo traha 40 ora, ta bira 2007 florin cu 5 cent. Si bo traha 42 ora, e ta bira 2107 florin cu 40 cent. Si bo traha 44 ora, e ta bay bira 2207 florin cu 75 cent. Y si bo traha 45 ora, y tin hopi hende den sector hotelero, sector hotelero, horeca, hotelero no, horeca, no, cu restaurant, tur cos cu ta liga cu turismo, horeca, hotel, si bo traha 45, hopi di traha 45 ora, hopi di traha 44 ora, lo bay gana 2257 florin cu 93 cent. Pe ora nan cu nan ta traha. Y mi mester bisa cu mi ta contento cu nos a cana un caminda largo, nos den Sociaal Economische Raad bo tin tripartite representacion di conseho. Claro, nan a manda un señal, tambe nos a wak percura pa tin un metodo pa no bay subi prijs. Como de, no por tin impacto riba prijs. E unico cos, e pregunta ta ora cu minimum bestaan pa un bestaansminimum pa un hende awor aki ta alrededor di 2600 florin, un salario minimo di 1986 florin cu 20 cent, ta momento cu nos mester haci reflexion e prijs di tin famianan bibando, aunke trahando, den pobresa den un pais manera Aruba, unda cu nos ta celebra e progreso y prosperidad pa un y tur, nos mester percura pa famianan cu ta gana menos tambe por mira e progreso ey. Y nos ta kere cu den husticia salarial y husticia laboral, den elimina e desigualdad aki, mi ta kere cu nos ta bay esaki un aporte den bon direccion. Ojo, nos no ta yegando bestaansminimum ainda, Fara. Nos no yega 2006 pa un hende, pa un pareha cu dos yiu, si mi no ta era, si mi no ta entre 5 mil cu 6 mil florin. Kiermen, esey ta e situacion cu nos ta den. Y tambe, claro, nos mester bay contraataca costo di bida di un forma efectivo y bo mester tin un plan unda cu comercio, gobierno, tur hende ta coopera den esfuerso aki. Mi ta kere cu tin espacio pa nos combati costo di bida.